takuk uparani bung tama abo sorkari uri kok nai khaimene engke raina bari sini kobrok ba engke hapen kami ni hapen kami na ke uro to lama nugui phaika je lama hayama obo busuk dekha je lama omo chengjak mani abo lama chengjak mani ke hai abo 2014 ni sikang no bono bo u lama sana mani budget in pajak kintu 2014 no borok bosor ya phango cheng phaika cheng phaioi odek modek khaioi tamajani ba borok bai jalan kha bole saimeiya bokodek ma ya kawoi bo tak thangnai election sikangni lok sabha ni sikang kisa khlaibai election ni sikang no pairi nai no go sebo borok kintu tabok phano jokhon election paila hankene borok tei mukhang nuklia khainai rok no tabok u haikene toro jago ge election to pai kha tak jora mungsa ji khaje ke bofro painai obon role kisa suk side ma oral local ni para borok ngui nang kisa o lama abo ke jeng saimeiya borok ke jeng borok no sengkha lama khaina ro no ke borok ni contractor ba borok ni manager hini kaisa tongo abo no sengkha pair phainai koek din bising no pair phainai oi ka sawi no dirgodin tak jora no lama hamye khai tongoi tongkha ge contractor ibu mungke tama side ma contract ni bumang ke jeng saimeiya musolman hini katal hini abo bilinia ni borok hini sele sajago abo mukhangle sini ma bumang maiya ta ke nung chini lukurok no tama kok kachar muchuk ola ni bangai abo angke jeng bising jeng salaikha abo angke jeng buddo mani makna seble hini jeng kabangma mantri rok bo phayo emle rok bo bar phayo chini emle Sri Ram Podobo bar taklai bo bai noi tham phaijak boto nugo kintu abo Lok Sabha puro phano jeng budde jeng rolai le akhe tonglai nai hi bu salai la ge kokri ma rolai nei ka baba amoni sil central ni si bai nei rolai kha kintu bidan sabha le jeng sagra malia tama bu ngai buskani bidan sabha de biskang nei bidan sabha le jeng omai ke toro khang ke le jeng hai bud do ya kes tong nai jeng ma ka kalai la ke uro o rasta sana jai eng tomani obo edisa phangni dai de na chini state government ni dai state obo government ni dai nei le khanauta abo kunu edc ni le inya abo jengji khanama moteng ke state level ni central government ni sajakta ke amo 2014 siming mani tak jora mung sang ya ko Mungsa khoi. 24 in tangka ge u 24 no mang sa sasek ni yakhle jengbo ase budro baro khasrang jakli ang thata ke amo bo block bai khar khobjak abo ke kila bolok bai khobjakta ke boot ke 30 pakma 30 bakma abo ke jeng ke no 65 bu abo amo center number engke ke nini sinimung takho ani bumong ke Hajar Kumar morsom ke abo BJP no khlai tongo ya phangsing no jeng BJP no saput etodin khlai wa phano party no saput khaimani karon engke man thaino bode ma mano borok no kisa santana doro mano borok no baksa khe tongroboi taisa mai khosa de char mane nei wansok mani abono u jaga se hai hinkele tama khlai nai abo to party to kaham no kintu je poro chalo khai chalona khainai borok no sayang na khana hi jeng khakai tongta hambai hambai